Fountain. Saan lugar to? Nobali. Nubali. Guys, oh, ang ganda guys, oh. Nobali, Santa Rosa. Dito yung sa Nubali guys, oh. Nubali, Santa Rosa. Shoutout dyan sa Family Breeze. Dyan sa Bulacan. Nasa Bicol. Silito Breeze sa Bulacan. Junior Breeze. Tayo guys sa Nubali guys. Santa Rosa. Lang ha. Bilang Wala ako ng sticker.